Diyesin hele, nasıl bir çorbadır bu? Bu çorba bizim yöremize hastır Hafsa Hatun. Hastalara, yaralılara şifa niyetine kaynatırız. Osman'ımıza da şifa olur inşallah. İnşallah. Buyurun. Sen de hayli uğraşırsın Osman için. Görürüm ki onu evladın yerine koyarsın. Koyarım elbet. Halime Sultan Osman'ı doğurduktan hemen sonra vefat etti. Ertuğrul Bey'im de 3 evladına hem analık hem babalık etti. Bunca yıldır Ertuğrul Bey neden evlenmedi ki? Masal gibi sevdaları vardı Halime Sultan'la Ertuğrul Bey'imin. Hala dillere destanken beyimin de gözü bir başkasını görmemiş olsa gerek. Ertuğrul Bey devletiyle, obasıyla, gayesiyle o kadar meşguldü ki bunlardan arta kalan zamanında ancak evlatlarıyla ilgilenebildi. Evliliği hiç düşünmedi. Maşallah fidan gibi yetiştirmiş evlatlarını. Çorba hazır oldu. Müsaadenizle ben Osman'a götüreyim. Haydin evlatlarım. Haydin. Aferin kızım aslan. Haydin oğlum. Haydin Aybars. Haydin Aybars. Haydin. Hay maşallah. Kızım aferin aslan. Haydin oğlum Aybars. Haydin. Aferin. Haydin Aybars. Aferin. Bileğiniz kaya gibi kuvvetli olmalı. Aferin. Taş gibi kuvvetli olsun. Hareketleri de iyi takip edesiniz. Yine niye bıraktın kılıcını Aybars? Sıkılırım talim yapmaktan abla. Bana göre değil kılıç. Hele şuna bak hele. Alt başının oğlu kılıç istemez miymiş? Hep derim ben sana baba. Kılıç senin, kalem benim olsun. Hele şu dillere bak hele. Hele şu dillere bak hele. Kimse sana kalemi bırak demez. Ya iki elin yok mudur senin? Biriyle kalem tutarsın, diğeriyle de kılıç. Hayrola Bamsalt başım? Kızdırmışsın Aybars'ı. Ah Hak Temur ustama. Ne edeceğim ben bu oğlanla? Diline baş gelemez oldum. Kılıç istemem, kalem verin bana der. Üzerine varmayasın. Yurt dediğin kılıçla fethedilir. Lakin kalemle elde tutulur. Bize ikisi de lazımdır. Sen şimdi izin veresin de Aybars'ın neye istidadı varsa onu yapsın ha. Sen Hak Temur ustaya dua edesin. Dua edesin ona. Yoksa sabaha kadar kılıç sallatırdım sana. Haydin. Haydin gir içeri. Gir içeri haydin. Gir çadırına. Eyvallah. Eyvallah ustam eyvallah. Maşallah kızım. Haydi, haydi biz de girelim içeri. Haydi. Hadi bakalım. Eline sağlık, ne güzel yapmışsın. Afiyet olsun Osman. Karakoç kemiğinden kaynattım. Kuvvet verir. Rahmetli anam da benim için yapardı. Benim anam ben doğduktan sonra ölmüş. Hiç görmedim. Dağ gibi baban var. Abilerin, nenen. Hepsi de seni çok sever. Hele baban. Destur. Baba, Oğul. sağ olsun. İlbilgi Hatun bana karakoç kemiğinden çorba kaynatmış.